Carlito. Entonces, vamos a hacer la fogasta. ¿Dónde nos vamos a salir? Allá afuera. Entonces hay que buscar palisto. Eso para la fogasta. Los malvaviscos. Y nos vamos a confesar en el fuesco. En el fuesco. Ok, me gusta la idea. Dice que Rilango está. No, no me parece. Todo el mundo dice Rilasco. A ver una cosa. No, no está. Vamos a agarrar aire. Vamos, se fue para llamar. Va a traer las conchas, los cocos. Siéntate un rato. Pero vamos a acompañarla. O allá no llega la wifi. No, Ah, sí llega. vamos. Está allí. Voltea la cámara y voltea la luz. Ponlo así. Vamos. Chiqui. Allí llega, no, allí no, quédate tú hasta ahí. Ay, Dios mío, siento que me está llevando pifas. Ay. ¿Dónde los pongo? Aquí. Ahí. No, ahí hay un cable. No, ahí está bien. Aquí, sin cable. No pasa nada, ahí ponlo. Sí, pues esta se va a quitar. Por eso, como ahí. Así. Ahí. Ah. Es que es luna llena, me estoy transformando en lobo. Y es verdad. Mira la luna allí. ¿Ya con esto? Ya. Ok. Esto lo hago por Sí, ti, Neri. maldita infeliz. Lo hago por ti. Que coja candela todo esto. Coja candela. Todo en nombre de esa infeliz que me fue infiel. ¿Quién es Croy? Croy, no sé. Son los zapatos Crocs, nomás que hay en inglés Croy. Crocs. Ponte para acá, más cerca. Quítale el humo. Brujería. Andamos rosados hasta del fundillo. Una fogastita. Porque somos mejores amigos y nos vamos a confesar. Ay, Búsquenos una batalla fuerte, queremos una batalla fuerte. se me apagó. Acá, por acá. No vamos no vamos Sí, ahorita. La estás ahogando, mi nena. No, te voy a ahogar aquí. Va a ahogar a mi nena. Ahí está. Coge candela, coge candela. Quiero que no se le pare el pito que esté con ella ahora mismo. Quiere que haga una batalla fuerte. Quiero Espérate, todo está eso. haciendo algo. Esto es un ritual, dame un segundo. No, Espera, pero el todavía humo, no ha sí. cogido. Todavía no ha cogido. Con el humo, con el humo. No te vas a quemar los huevitos, Carlos, te para allá. Para allá. Carlos. Quemar, para allá yo te los cuido. Yo los adoro. Y te los ganchos. Carlos, huevito, espérate. Es que el espíritu me está llegando el espíritu. Me está llegando el alma. Mi alma.
Tú estás alejado de los mosquitos. Mira la cabeza. Mira, vea tu pipí. Ay, se está ahogando. Se ahogó. Espérate, ahorita aprende, es que primero es así. No, una fogata de humo. El mamabico lo vamos a hacer ahumado. Mira el cabello y ahorita que me quite de aquí, Ay, Dios mío, va a Mira. soltar los piojos. me sale. Te alosca. Ya. Ami, Ey, vete a traer la que te comes siempre. ¿cuál la cabeza? La salchicha. La cabeza. Hazte para acá. Se estaba riendo Carlos de cómo Juanito cantaba. Te están grabando un saludo. Os la canal de YouTube. Saludo. Invita a Insano, que nos invita. A mí Insano Sacando nunca me fotos, acepta, fuego. chicos. Trae los mapabiscos, ¿dónde están? Los bombones, Juanito, tráelos. Juan, trae los bombones. Echen. Y la salchicha que está en el refri. Uy, ahora sí, ahora sí. Magatumba, abracadabra, patas de cabra. ¿Quién es Supremo? Me espanto. Abracadabra, sube, vamos, sube, crece, crece. Crece, Fogasta, crece, crece, crece. Haz un círculo, el círculo de la No le va a muerte. funcionar porque no le está creciendo la lumbre. Todo lo que él tiene es chiquito. Crece, crece, crece. Ya va. Mira, los bichitos están saliendo, las cucarachas. No aguantaron el calor. Es que tengo miedo a Esta que... fogata prende con el lente. Diablo, el Che trajo tenedora, mía. Eso. A mí se te van a prender las Por eso greñas. estoy cuidando. Por eso me Hay lo que meterlo contra la arena. tengo miedo. Crece, fogatita, crece. Está creciendo. Está funcionando. Quiere decir que a Castro no lo está abandonando. Eso que le cuelga le está funcionando. No, pero esta, ni un mosquito se le va a acercar mañana. Ay, a ver. Es que tiene que agarrar bien el Uy, cuello. qué peste tienes. Cuidado tú más, no. Mata, te están grabando. ¡Está creciendo! ¡La estamos dando! Pero estos cocos como que no quieren prender. Están Mata, te peleados con están nosotros. grabando. Es verdad. Pero ya va. Mata. Pero- ¿Quién es Supremo? Yo no sé quién es Supremo. Mata. Dicen tu serpiente que juegues con Supremo, que si le tienes Mata. miedo. ¿Quién es su presmo? No sé. Mata, te están grabando. ¿Quién? Te están grabando. ¿Quién, Api? Marta, ponte para aquí. No te ves en el live. Mata. ¿Quién? Mata, te están grabando. Espérame. Es que Saluda, acaso. Ese coco estaba como Ok. para echarle alcohol. Ya lo sigo a Supremo, nomás que no siga. Caso. ¿Quién es su presmo? Pues no sé, Caso. pero tiene 8,000 conectados con ese y te vas a dar tú por Caso. tu caso. Caso. Juanito, espérame. Mándale saludo a Liki. Liki, un saludote. Un saludote, Liki. Te amo, Liki. Ahora sí. Ahora sí. ¿Quién es su presmo? No No sé. me suena ese nombre, su presmo. Mándale saludo a Fabi. Pero No te ¿quién es? acuerdas. ¿Quién es? No sé. Pues aquí me está diciendo las serpientes que es Supremo. Él nos piensa ganar. Mándale ¿Eh? saludos Él no sí que piensa a ganar. Fabi. ¿Tú crees que te gane? A ti nadie, ¿verdad? Sí que Obvio. mándale saludo a Fabi. Nomás Julio. Chao. Obvio. Chao, Julio me ganó mándale solo saludo dos a veces. Fabi. Faltó Chao. uno. 2 veces le ganó. Mándale saludo a Fabi. Saludos, Ah, no se Fabi. ve. No te ves todavía. No se ve mal. Ah, ya lo cogió. Ya, ahora sí. Y ahora, ¿ya puedes cocinar? Ya, espérame. Yancy, díganle, ya lo sigo. Vente, Que ya se deja, cocine un poco, espérate. deja el teléfono donde tú creas que te ves y agrégate. Si quieres que se quede la IPA, si mandan batalla, el supresmo es. Ah, Por si manda Supremo. ¿no puede mandar Supremo o la madrena? Ay, que estoy desactivada. Sí, sí. Ahí salgo.
Sí, ¿no puede mandar batea supremo o la madrena o la Ok, hijada? espérate porque antes de esto hay que hacer las confesiones de amigos. Confesiones de amigos. Marta, aunque a veces me tires todo el tiempo y a veces seas buena y a veces mala y así conmigo, yo te perdono de todo lo malo que me has dicho, a pesar de que tengas la puchaina dilatada, todo cuadrada y estés destrozada, pero te quiero, amiga. Siki, No llores de la palabra que está diciendo, no llores. aunque no tengas que fingir ser la ballena de los jueguitos porque ya lo eres, No la hagan sentir mal, está llorando. Acábala. también te tengo cariño. Ya que tienes una risa que parece un burro asmando o un caballo relincheando, también te tengo cariño. Y en el fondo, muy en el fondo, allá adentro, bien adentro, en las profundidades, Que no tienes. te quiero. Ahora ustedes pueden decirme sus palabras. Carlos, Ay, déjame espérate, Juan, decirte espérame. ¿quién está que a acabando? pesar del pisto chiquito, que te huele feo, el trasero prieto como las aguas negras, las talegas ornadas, peludas y desgarradas, quiero decirte. Yo había sido lindo con ella. Yo Quiero no la había decirte tirado. que te quiero. Yo no la había dicho. Perdona. Yo no Que te había te dicho. adoro. Yo no la había dicho. Espera. Y te gustan las bolsas del toro. Te amo, te entallo y te gusta la del caballo. Yo no te decía te olía los sobacos y la puchaina, malparía, motherfucker. Te Ey. toca. Yo sé que tú sí vas a decir cosas lindas, Marta. Aunque no nos podemos ver, aquí frente a frente te lo voy a decir, pero de todo corazón te perdono. Me tiras fuerte, A mí, me tiras fuerte. Pero déjame decirte que aquí no eres valiente. Aparte, está chiquito. Cuando llegas aquí, Mira, respiras poquito. sí que. Pero te perdono. Sí, de que- corazón, te ay, pero quiero. somos mejores amigos. Espérate. Pero en este caso, te quiero y te adoro. Porque sabes que eres grande. De aquí, aquí de acá no. Pero bueno, este corazón enorme que te palpita. Y todo mundo te lo quita. Te quiero y te adoro. Siempre te voy a querer. Porque ese que tienes ahí nunca te va a responder. Te lo toca con ella. Siki, te voy a decir algo. Te fuiste mucho sobre de él. Lo hubieras pensado un poquito, porque mírate tú. Todo lo tiene su huequito. Te sientas, no puedes ni sentarte. Pareces Buda. Muy elegante. Y Espérate, no he terminado. Te quiero mucho. Y te lo voy a decir con esa lonja que tienes. Aquí no te puedes venir. Oso, No, te vas a quedar allá. Porque tú oso. ya no vas a poder batallar con este muchacho que te quiere mucho. Cuidado, Mamá, porque dame puede uno. ser que una de esas te chuche Mamá, dame con el uno. que tiene ahí Mamá, el pitucho. dame uno. Ay, se quemó. ¡Sóplale! Ay. ¡Sóplale! ¡Sóplale! Mira, se quemó. Está como la verija de la psique. Se parece. Lo dijo ella. Lo Yo dijo. te las enseñé hace rato y te dije que no dijeras Que me nada. enseñó. ¿Qué? Te gusta mucho mamón. A ver, Te toca a ti con ella. El bombón. Dame el de este y el che. Oye, Ay, dame el de este, Siki, dame uno. Toma, No le... toma. ¡Ay, che! ¿Y el Supremo jamás llegó? ¿Qué dicen No. del Supremo? Siki, pero es que no las No tiene está. desactivadas, pues. Activa la che. Es que mira, esto se le da vuelta. Poco a poco. Espera que te lo voy a acomodar. Está difícil de procesar este No, mapa. no, espérate. Está muy caliente, ponlo para acá. Ponlo de este lado. Es que debe de ser no muy así.
Sóplale. Viste, por tu culpa se volvió a quemar. Malparía. Chachacha. Esa es salchichita, hijo. Eso Me estoy comiendo quemado. no, espérate, Siki, porque hiciste que se le quemara. ¿Yo? Pues. No seas así. Órale, pruébalo, así. Ay, ¿cómo te piscó? Ay, pues el palo se te metió. A ver eso. Me gusta esto, amigas. ¿Sí? Sí, me gusta. ¿La habías comido así? No. Creo. A ver, pruébalo. Vente. Y siguen con mi pito. El mi pito tiene mal de ojo por culpa de ustedes. Ajá. No le Mame. crece, no funciona Mame, por tu vamos, maldad que mamá. tiene. Así despacito. Come. Sí, ya le dije a Juanita. ¿Bombón o salchicha? Vente, Che. Che, ponte uno acá. ¿Qué trae el teléfono? No llegó ni uno. ¿Aquí no llega la señal? No, la desactivé. Ponlo ahí. Ponte acá, vente. Come. No se puede. Probado así. Dame chachacha. Vale. Está caliente. Ay, pero me repugné ya. Ahorita que me lo cabe me la chachacha. No hay otro menú. Dale salchicha, así que. Sóplale. Ahorita que me lo Che, cabe. vente, Che. Tráelo para Otra acá. batalla. Sí, que tráelo para acá. Dicen que está invitando Ahí voy. ¿Quién supremo? que activemos las notificaciones, pero es que empiezan a invitar muchas personas. Ahí voy. Yo lo busco ya. Sí, el malparido supremo ese me lo tiene pelado. Démoslo acá. Tráemelo acá. Caso. Te lo llevo. Tráeme acá. Vete, salte allá. Che, no vas a comer. Chachacha, eso. Ay, sí, no es tierra, Dame otro bombón. Dieron la mitad. Pásale el bombón. Aquí está el bombón. Apetito. Pero hoy es mío. Caso. ¿Y eso qué hace ahí? Caso, hecho muna. ¿Qué quieres? Dale uno. Chachacha. Salchicha. Ah, mira, dale este. Ay, pero está caliente, creo. hirviendo. Agárralo. Ves a ver. Oye, No, está- ma. Tiene la invitación desactivada a Supremo, díganle que nos invite y listo. Órale, ya las activo. Nada. Ya las activé, díganle. Me asusté, pensé que era un can. Nada, me la. Díganle a Supremo que ya lo estamos esperando. Nada. Nada, dame chachacha. Espérame. Mira, se le... ¡Ay! Se le encendiaba. Niñolata. Argentina no hay. ¿Así? No, no llegan los bombones. No llega. No, ok. Tiene que estar en México para que. Díganle a Supremo que ya lo estamos esperando. ¿Así? Y pruébalo. No, se te ¿Quién? ha pasado. Apíteme. A Supremo. ¿Quién Sí, sí. supremo? Pues yo no sé, aquí están Supremo, yo no sé. Dame acá. Voy a buscar el malparido supremo con mi celular. Me la Pues es que tienen estoy esperando, pero no nos invita. Me la tienen pelada con el supremo. Y que nos vaya ganando caso. Vamos a hacer chicha mejor. Es que lo que más te che. Ah, dale. No hay palito. Pues no les había dicho, pero... Vente. Vente para la fogata. Vente para la fogata. Pues de una vez, Karen, échanos. Ponlo allí. Sigue que estamos. No les había dicho, pero les traje una serenata en la fogata. Vengan para acá. A chachacha. El niño quita la salchicha. Ahí viene Supremo. Caslo. Dámelo. Ya te lo sentaste. Hola, Hola. hola señorita Marta, ¿por qué la gente quiere que me conecte? Ah, es porque está con Carlos. Hola, Supremo. ¿Por qué me hace tanto spam tu gente? ¿Por qué querían conmigo? ¿Qué tengo yo de Yo no especial? sé, porque... ¿A qué país anda, Carlos? Ando en México.
Oh, qué cool, felicidades, muy bonito México. Carlos, ¿Y tú de dónde Carlos. eres? Papi, yo soy de Honduras, hace poquito hicimos live porque tú estabas con la chinita tuya, solo que no te acuerdas, ahorita estoy aquí porque estaba jugando con Juninho, ando en Brasil, y con Joao. Dame un break. Que yo he hecho batalla con este Cruella, el esposo de Cruella. Jamás. Jamás. Yo nunca he peleado con un Cruella. Más respeto, viejo. Él me gritó. Oye. Él me gritó. Te gritó. Marta, sí. él me gritó, fueron ideas mías. Él me gritó. No te dejes. Él me gritó. ¿Tienes por qué gritarles? No, jamás en la vida no le grites a Caslo. Fíjate quién es. Tú me gritaste. Ey, ¿Que no? ey, y esa mujer tan guapa, ¿quién es? Presentámela, viejo. Tampoco no eres mi tipo. Aquí está. ¡Ajá! ¡Eso! ¿Eh? ¿Qué se cree? Yo pensaba que tú haces lluvia, que tú eres tío coloso. Pues no. Bueno, el que pierda hace lluvia. Vamos a ganar. El que pierda hace lluvia. Me ve sacando esa manguera. ¡La manguerita! Que vaya sacando su manguera porque vas a mear. Vamos a darle la lluvia. ¿Dónde? Vamos para acá. Vamos para acá. Vamos para acá. No quiero humillar este martalito. Llegó el momento de la mura. ¿2 de 3 o una sosla? Gente, lo necesito. Suscríbete, compartan el live. Que le den tac tac a la pantalla que dice la señorita Bella. Vamos, Bodoque, vamos, Bodoque, sí, bien. Oye, yo digo, bueno, ¿quién bien? No te pongas. Llegó el momento, caen las murallas, va a comenzar la única justa de las batallas. No para golpes, no existe el miedo. Dale, Marta. Quítate el polvo, ponte de Quédate, pie, yo voy por arriba, agáchate. Sin la presión, siente. Gente, ahora vamos por todo. En los dobles, Pipo, en los dobles. Dale la. Esto es África, porque esto es África. Estoy a medio calor. ¡Demore! Gente, los dobles. ¡Esa pantalla! Tac tac a la pantalla, people. Vamos, entre todos, viejo, vamos. Gente, denle tac tac a la pantalla, denle tac tac a la pantalla, denle tac tac a la pantalla, gente, vamos entre todos, cabrones. Vamos, gente, ganemos una. Ya miren que estas viejitas no van a brincar. No vaya por dos, tipo, vamos, gente, alguien que se la rife. Brian, ponete la 10, vamos. Entre todos, tipo, vamos, cualquier regalo Galaxia, gente, cualquier regalo Galaxia, tipo, vamos entre todos. Vamos, gente, si podemos. En el guante, people, meten cualquier regalo, vamos. Gente, tiene que haber un loco. Cabrones, vamos. ¡Dale! ¡Mierda! ¡Esa mierda, Dandy, vamos! ¡Ay, en el guante, Pipo! Vamos, en el guante. Globos y galaxias. Globos y galaxias. Vamos, no se dejen. ¡Tenemos para las bodoques! ¡Serpiente! Vamos. ¡Ay, vienen! ¡Guantes! ¡Hay guantes! Todo el mundo toca la pantalla, así, mucho. Crezcan esos puntos. ¡Vamos! ¡Pongan guantes! ¡Llegó el guante! ¡Aprovechenlo! Tiren. Todo lo que tengan, vamos! Tiren. Todos tiren. Y que pídele todo lo que... ¡El guante! ¡Toca el guante! ¡Viene el regalo! ¡Bodoques y serpientes! ¡Todos juntos vamos de frente a
vamos, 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 vamos. ¡Vamos! ¡Toquen el guante! Vamos, vamos. Vamos con el Supremo. Vamos adelante. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Pongan guante a los 30. Ay, no tengo bolsado. ¿Por qué? Vamos, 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 vamos. Vamos, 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 vamos. Va a ser este. Vamos, que viene. Espérate, no hay que fíjate, la llamo. Pasea la mesa ahí. Pasea la mesa ahí. Sí, que ver. Se me hace un destrozo. No está ahí. ¿Quién está ahí? ¿Quién está ahí? Es para presenciar un pacto. Soy una mujer embarazada y no puedo perderlo. Espérate. Ay, espérate. Espérate. Ay. Sí, sí. Últimos 30. ¡Pongan otro guante! ¡Otro guante! Poli, quítate. Poli, quítate. A mí vas a quebrar la mesa. Dame un break. ¡Guante! No vayas, venite para acá. Espérate, Carlos. Se dio en su cosita, pero bueno. ¡Ay, ¡Lluvia! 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 ¡Sí! ¡Ganaste! ¡Sí! Chiquita. La lluvia. Bueno, pues yo quiero que caiga el aguacero. Ey, no puedo hacer, escúchame, no puedo hacer lluvia porque estoy en Brasil, pero vamos, el mejor de 3, a ver si me ganan esta. No, ¿cómo no puedes ayudar al mejor de 3? ¿Qué se ocurre, Carlos? No puedes cumplir con el reto y quieres 2 de 3 supremo. No, así te hace, pero la puchaina tuya. Así te hace la puchaina. Se te dilata. Tiene medio, Carlos, tiene medio. Miedo yo. Miedo Tiene yo. medio. Miedo yo. Pero te voy a decir que cuando vino el miedo, ya se había repartido. Ese miedo es tuyo. Si le agarramos de nuevo el cierre del live. Ok, a ver. Si agarramos Sierra Libre. Uy, tienen miedo las abuelas con Carlos. Abuela la que te cuelga. Se dijo abuela. Abuela, la que trae ahí, como que te cuela. Bien, pero las abuelas están... Y el vejestorio el que está atrás. Sí. No es de atrás. Ay, de atrás. No, con el de atrás, no, con el de atrás. Ah. No, que te niegan la visa. Oíme. No. Papi, hey, estás de cumple. No. Mire, vuelve con el cumpleaños y chantaje. Bueno, a ver, ¿qué quieres, pues? Al grano. Hay que reconocer que ya perdiste, pero te vamos a dar el beneficio de la duda. Te vamos a dar la revancha. Si pierdes, cierras live. Y si perdemos nosotros, cerramos live. Ok. Una batalla. Sale. A huevo. 20. Te lo machucan. Sí. Miedo y plomo es lo que no tengo. Y Pito tampoco. Es que solo, mira, ves, solo contactar me ganan, loco. Vamos, denle tactar a la pantalla people entre todos. Gente, el primer regalo vale por 20. Toques y serpientes juntos. Todo. ¿Quién va a cerrar like? Ajen a pijas, viejitas, gente, qué pedo. Vamos, todo vale por 3. El Gente, pedo. todo vale por 3, todo vale por 3, todo vale por 3. Cualquiera que se ponga a la 10, todo vale por 3. Gente, me van ganando solo con esa onda, people, vamos. Tiene que haber un loco que se tiene un avión. Dandy, cualquiera que se la rife, mi perro, vamos entre todos, viejo, qué pedo. No podemos quedar en vergüenza, carnal. Gente, cualquiera que se ponga a la 10, el primer regalo vale por 3, mi loco. El primer regalo vale por 3, mi loco. ¿Qué pedo? Tiene que... Ay, qué lindo. Vamos entre todo. La polémica. Otro más. La polémica, la polémica. Ay, Dios mío, santo, padre. Tiene que haber un loco, gente. El Dandy, pónganse la 10 entre todos, mi loco, vamos. Vamos entre todos para que miren este pedo, loco. Ey,
Amiga. Entre todo, gente. 37. Yo también tengo mi viejito. Todo vale por tres, todo vale por tres, todo vale por tres, cabrones. Puta, mira, vos. ¡No se dejen! ¿Quién cierra? ¿Quién cierra like? ¿Quién? Tiene que haber un loco aquí que se ponga la 10, pero. ¡Pum! Cuando no estoy en batalla, tiran leones a lo loco, la polémica. Jennifer, Solo se lo das en el guante, tiene que haber un loco que se ponga la 10, viejo. Vamos entre todos, viejo. Tenemos guante y tenemos triple, muñeco, vamos. Puta, tiene que haber un loco, mi perro, qué pedo, viejo Alex. Puta gente, ni en los guantes ni en los triples, viejo. En batalla sin batalla me tiraron 2 leones, imagínate. Aquí me están agarrando a verga, viejo. Peja, muñeco. Tienen 50 acá viéndolo, dice. No han venido, no están viendo que ojo los tac, people, qué pedo, people. Estoy haciendo más puntos yo, people. Yo no olvido el año viejo. Solo le quiero decir que nos está cansando ese hombre. No nos va a alcanzar. Espérate, Poli. Vamos. Nos está cansando. No nos va a alcanzar. Vamos. ¡En lo último! En los últimos 30 segundos ponen guante. Pongan el guante. No se confíen. Ese menino puro talento descendo. Jogamos siempre alto que está enloquecendo. Ese menino puro talento descendo. Permisa. Jogamos siempre alto. Permisa, quítate. Vamos, que no nos alcance. Vamos. Yeah. Che vogliono piccanita, tutta bacita e tornata la vita, danzarina. Falta poco. Cintura. ¡Déjale! Paulina Rubio con ustedes. Llegamos ya pro auto que está enloqueciendo. Ese menino puro talento. No sé qué hay. Vamos. Vamos. ¡Pican ese guante! ¡Pícalo! ¡Pícalo, no se deje el podoque contra serpiente! ¡Vamos! ¡Pícalo! ¡Vamos! ¡Ay! Mira, sí, que bueno. El dragón. Vamos, piquen ese guante. ¡Aprovechenlo! ¡El guante! ¡Que nos hace el night! ¡Vamos! ¡Falta poco! ¡La última! ¡Vamos! ¡Vente, Carlos! ¡Has triunfado, manito! ¡Hemos triunfado! Vueltita, más lejito, más para allá. Tira esa mesa. Espérate, y ábrete. No lo puedo controlar. Se emociona, no razona y me empieza a cantar. Me canta así.
Bueno. Ese fue el baile de la victoria. Con toda. Bueno. Vénganse. Ya. Me agoté. ¿Cuánto tiempo llevamos? ¿Cuánto llevamos en live? Como No sé. 2 horas. ¿Dónde es el tiempo? Pues es lo que sale. 1 hora y 40, sí, ya 2 horas. Es 2 Ya horas. nos vamos. Vamos a comernos los bombones. Sí. Bueno, serpientes, nos vamos a despedir. Nos vemos mañana a la misma hora. Mañana es nuestro último stream juntitos. Así que espero que lo vean mañana. Venimos con toda mañana. Compartan el live mañana. ¿A las qué hora? ¿Hora México? 8. 8:30. 8:30 hora México. 10:30 hora Miami. Los asmo, gracias Oye. por unirse. Yo veo que, antes tú échamelo. Yo veo que ahorita que Está están, descargado. yo veo que tus culebras, tus serpientes, siempre están aquí. Mañana me pueden ayudar a reportar una página que me hackearon y me está robando todo. Por favor. Ogis, Con 1000 personas la tiramos. te ayudamos. Mañana. Ogis. Mañana. Los amo con todas nuestras vidas. Gracias a todos, serpientes, bodoque, gracias Y por recuerden, el 30 regresamos con todas. El 30 de este mes. Por mi Bye. canal, por mi perfil de TikTok. Allí en TikTok. Los Ahí amo. van a estar, va a llegar para todos ustedes, para todos nosotros. Y gracias a todos. Bye, bye. Bye.